Çelebiyev Celâl Bulğaq. Это Bulğaq родовое название, древнее родовое название. Возраст 87 лет мне. Men doğuldım Kefe şeerinden. Kefe halqı, это Kefe o balaban şeer, o большой населенный пункт, значит, город. Qırımtatarlar bayağı bar ediler anda. Какой был состав семьи на момент депортации? Во время депортации, да? Да. Сколько у вас было человек в семье? Семья была у нас большая, 11 kişi. В вагоне. В Была ли вагоне. еда, вода? Сколько человек было? Tam aytacağım nede, vagon tolu qırımtatarları edi. Даже oturmağa, yatmağa yer yoq, yetişmey edi da. Onda bar edi polkalar bar edi, nege polkalar yapqanlar. Onda adamlar, aşağıda da otura edi adamlar, tolu edi. Eñ qıyın bola edi suv meselesi. Adamlar suv içmege isteyler, a suv yoq. Neler, ohrannikler de neni, vagon yürip başlağan şatır-şutur etip qapatalar qapısını, vagonnıñ qapısını, zaperti. Bir kiçkene içi pencereler bar edi. Ana adamlar şu pencerege nefes alayıq dep, başını uzatıp yaqınlaşa ediler şu pencerege. Nesi, havası pek yaramay edi anda. Niçün deseñiz, şarait yoq. Mına vagonnıñ bir köşesine, bir çetine neniñ tabannıñ tahtasını oyıp, teşip, anda tualet etip qullana ediler. Er bir şey, sasıq-masıq, er bir şey keçe edi vagonda. Onda ne, poyezd yürgen vaqtında ölgen adamlar boldı. Soñ kelip neler, ohrannikler, şimdi soldatlar, Mörtvıh yest? dep soraylar. Bolsa, soñ çıqa, letesiñ şu qapığa yaqın, olar soñ özü alıp taşlay ediler nege. Nu, kimerde bir poyezd toqtay edi, çöller, çöl, çölniñ ortasında yoqsam bir köyniñ yanındamı, bir şeerniñ yanındamı bolsa, toqtay edi kimerde. Ana şu vaqıt halq tez-tez tüşip, ana vodokaçkağa barıp, tez-tez suv alayıq da dep, Tırışa ediler şu, ya kimerde bir savut da yoq edi, qazan da yoq, bir şey de yoq. Kimer adamlar alğanlar qazan, anavı tüşip tez-tez ot, ateş yaqayıq da, bundan bir şey pişireyik dep tırışa edi adamlar. Şaytırıp şu vaqıtte, az vaqıtte, poyezd köp turmay, tez-tez ot ketip qala poyezd. Şaytırıp adamlar qıynala edi. No, kimerde bir aş bere ediler. Mınav tuzlu balıqnı ketirip qoyalar, mına sizge dep, halq soñ talaşıp ala edi onı. Kim yetişse bir dane balıq almağa, balalarına, nesine işte. Bizim qorantanı, menim ağam bar edi, Bilâl degen, o 15 yaşında edi. O pek tırışa edi, ana bizler aç qalmayıq dep, suv, poyezd toqtadı, suvğa cuvura, neden, vodokaçkadan suv alayım dep, aş pişirmege tırışa edi. Şayttırıp, o pek yardım etti bizim qorantada adam ölmesin dep. Anam, babam qart ediler, Znaçit, qorantamızda vısılka bolğan vaqıtta ülken adam bizim yanımızda yoq edi. Ülken aptem de Aqmescitte edi, artistlerniñ yanında, olar da bizim yanımızda yoq edi. Bizni, bizim qorantada anam ziyade Bulğaq, Ziyade Bulğaq, Bulğaq это родовое, древнее родовое название. Babam Smedlâ Çelebiyev, mına Bilâl aqam 15 yaşında, men 11 yaşında, endi bayağı bala edim, işte 11 yaşta er bir şey aqılımda, nasıl bizlerni çıqarğanlarını. Bizni ketirdiler Yaroslav degen şeerge. Yaroslav. Onda bu köyge, vot, köyniñ adını aqılımda yoq, oblast Yaroslavskiy, znaçit. Şeerniñ özüne degil, a bir köyge. Kelip tüşürdiler, razgruzili nas, tüşürdik. Bir yañı qurulğan üyler bar eken, onda üylerni tok ağaçtan qura ediler, derevyannıy doma stroili. Ana şaytken derevyannıy domıñ birisini bizim halqqa ayırdılar, onda yaşadıq. Qaç vaqıt yaşağanım men aqılımda yoq, no, bir aydan ziyadedir. Onda biz yaşadıq. İ şayttırıp bizlerni pereselât ettiler Kostromskiy oblastqa. Ketirdiler bir köy degil, bir dane baraq bar. Onda biz bir 10 qoranta bizlerni yerleştireler, qalğanlarını onda kiçkene köyler bar edi, onda yerleştirdiler bizim halq, qırımtatar halqını. Öyle etip raspredelili. Balalar içün mektep yoq edi. Onda ne gazeta bar, ne kakaya kultura, bir medeniyet şey degen yoq edi onda. Nasıl bolsun, ne gazeta, ne kitap oqumağa balalar ana cail qala edi öyle ettirip. Men endi 11 yaşında edim. Öyle bolıp çıqtı, balalar, qartlar, apaylar, vsё, aqaylar yoq. Это было одна из форм genotsida. Genotsid, нет воспроизводства человека. Onuncı klassnı bitirgen soñ, Ferganada meni учetqa aldılar, kak krımskiy tatarin, значит, Kettim, komendanttan ruhset alıp, razreşeniye vzâl, znaçit, ya, znaçit, ketemen Taşkentke, institutta oquycaqman. Kettim Taşkentke, bardım Taşkentskiy institut injeneriya mehanizatsiya selskogo hozâystva degen institutta barıp oqudım. Onda kirdim nege, oqumağa kirdim. Birinci kursnı bitirdim yahşı, anda bir böyle müit, opât vot obstanovka takaya, özüniñ halqıñnı qıdırasıñ. Bir-eki balalar bar, oquylar, no pek ne ediler, siyrek, bizim halq institutlarda pek siyrek. Eger deyim biz qırımtatarlar başqasını körsek, başqa qırımtatarnı, eto kak bizge Doğmuş kibi edi, kak rodstvennik eto mı, znaçit, drug drugom obşalis. Öyle ettirip, načali organizovаться, bir neleri, neleri, bayramlar olğanda bir qoşulaydık bir-birimizge, şayttırıp, načali Uznavat drug druga, bir-birimizni tanışıp, şayttırıp, studentı načali priobşatsya drug druga, znaçit, imенно studentı. No organizovannogo dvijeniya krımskih tatar togda eşe ne bylo. Eto mı ego, onı başladılar bizim, bizim neni, qırımtatar meselesinen oğraşmağa, Naşi stariki, bıvşiye rabotniki Krımskoy ASSR, partizanı, eto, voyenaçalniki, mnogo tak öyle adamlar bizim aramızda bar edi. Başqa milletlerni qaytardılar özleriniñ vetanına, bizim halqqa söz yoq, qaytarmaylar, prodolžayetsâ, znaçit, Repressiyada bolmağa. A bizim halqnıñ, esli vzât da kulturnıy kakoy polojenye, da niçego ne bylo. Bir şey yoq edi. Qırımtatar sözüni aytmağa ruhset bermey ediler. Mı predusmatrivali tak, ştobı bizim halqlarnı boştan-boş qapamasınlar, boştan-boş ne repressirovali, mı vırabatali osobıye usloviya dvijeniya, ştobı naşi dolžnı priderjivatsa, znaçit, eto osnovnıy printsipı natsionalnogo dvijeniya vırabatıvalsya, onı tatarca aytmasın qıyınca biraz, vırabatıvalsya. A eto oçün vajnıy momentı bıli, ştobı nas ne repressirovali, ştobı mı nikakih zakonov ne naruşali. Naruşali i ştoby nas ostavili vопросы o reşenii našego vопроса. Eto bylo oçün trudnıy protsess vırabotkı printsipov natsionalnogo dvijeniya. Qırımğa barıp, Qarasuv rayonından Töben Saray degen köyden bir üyçik aldım, eski üy satıp aldım. Onda köçtim, köçtim. Kene bizim mesele bizni bıraqmay da, bizim meselege qoşulğan soñ ondan adam çıqması çaresi yoqtır. A bizim halqnı veselât eteler, horlaylar, qapaylar, Qırımda, ne Qırımda, ketiñiz Qırımdan dep quvalar bizlerni. Mağa da kelip, mına ket Qırımdan, qaparamız, qaparmız sizni. Qayda ketecek? Etim, bizim topraq, qayda ketecegim? Ketme yerim yoq, dedim men. Ya nikuda ne uyedu. Nu, menya vyslali s etogo Töben-Saraya, pât raz vyslali menya. Men kene qaytıp keledim. Men dedim, ketmem. Každıy raz izyatiyem imushchestva. Znaçit, beş kere meni vısılka ettiler Töben-Saraydan. Soñki sefer qaytıp kelip, kene evimizge kire edim. Evlengen edik endi. Apayğa tiymey ediler, onıñ propiskası bar edi, a meni viselât eteler. Şayttırıp meni pek horladılar. Ne yapayım, kene qaytayım. Soñundan bizim, menim üyüme zaselili russkую semyu. Ya uje ondan soñ men özüm üyüme quralmay, kiralmayman men. Niçün deseñ, onda olarnıñ şeyleri bar, onı potom uje obvinять menya v tom, çto ya vor. Onıñ içün ya uje endi özüm üyüme kiralmayman yaşamağa. Ne yapayım, a çto mne delat? Dedim, men Qırımdan ketmem. Men, u menya takoy byl kredo, s Krıma ya nikak ne uyedu, eto moya zemlâ, ya tam budu jit. Vı hotite, ne hotite, ya vse ravno zdes budu jit. Hotite, sajayte, episi bir men Qırımdan ketmem. Vot takoy usloviyah ya, znaешь, jil. Yaşap başladım Qırımda. 12 yıl vokzallarda yaşadım.